Alhamdulillah, memang Allah berkehendak kepada geutanyoe, yang di mana dari detik ke detik nyan meusapat-sapat 60 detik, yaitu jeuet keu siminét, lalu meurumpok minét 60 jeuet keu sijeuem, meusapat jeuem nyan 24 jeuet keu siuroe simalam. Lalu siuroe simalam nyan meusapat lom jeuet keu sigoe minggu ataupun sigoe Jumat, lalu lam sigoe Jumat nyan meusapat lom jeuet keu sibuleuen. Lalu lam sibuleuen nyan meusapat 12 goe jeuet keu sithon. Artinya apa? Perputaran dari waktu ke waktu geutanyoe memang seolah-olah hana geutanyoe rasakan. Berarti perputaran daripada 1443, nyoe geutanyoe ka taduek dalam 1444 Hijriah. Yang di mana geutanyoe ka lheueh tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala keubeurkatan dalam bulan Rajab dan Syakban, dan geutanyoe akan troh taduek dalam bulan Ramadhan. Alhamdulillah, Allah geuteurimong doa, artinya geutanyoe uroe nyoe ka taduek dalam buleuen nyang sangat mulia, peunoh rahmah, peunoh beurkah, dan nantinya ada yang namanya itqu minan nar. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, karena memang nyoe geutanyoe buleuen Ramadhan, seumbari kita taduek-duek dalam masjid yang sangat mulia nyoe seraya meuniatkan iktikaf, ada baiknya, karena tiap-tiap khatib yang hendak membaca rukun al-khutbah sedikit banyaknya memberi pemandangan-pemandangan ataupun nasihat-nasihat agama, kiranya nanti berguna bagi kita bersama. Alhamdulillah, yang di mana apabila geutanyoe taceukot-ceukot terhadap hayeue-Nya, keulebihannya dalam buleuen Ramadhan, cuman Allah Subhanahu wa Taala nyang na geubri keulebihan nyan tok keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang di mana lé geutanyoe tamaksimalkan seumaksimal mungkin tapakèk buleuen Ramadhan nyoe untuk ta'abud diri keupada Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon? Geutanyoe seulaén di nanggroe Arab, Teungku, tok nyang na leubeh bicara keulebihan teuntang waktu. Keulebihan geutanyoe waktu buleuen, yaitu dalam buleuen Ramadhan, dan keu na keulebihan watèe geutanyoe uroe dan malamnya Jumat, dan na keulebihan jih malam dua uroe raya, dan na padum-padum boh watèe teuk. Nyan watèe nyan nyang na bak geutanyoe ajam nyoe. Berbeda dengan nyang di nanggroe Arab, Teungku. Di nanggroe Arab kon watèe leubeh, yaitu teumpat leubeh. Artinya teumpat-teumpat nyang makbul doa. Geutanyoe toh waktu saja nyang ada makbul doa. Meunyoe di Arab na teumpat makbul-makbul nyang bagaih geuteurimong doa, di Madinah inan na Masjid Nabawi, na Raudhah Nabi inan. Meunyoe tajak keunoe u Meukah, inan na Ka'bah, na Hijir Aswad, na Hijir Ismail inan, dan laén sebagainya. Ada teumpat, artinya kapan saja geutanyoe tajak keudeh u nanggroe nyan, tameudoa bak teumpat-teumpat nyang ka lheueh geuteuntukan, Allah Subhanahu wa Taala dengan mudah menerima doa tersebut karena bersifatnya itu dengan tempat. Lalu bak geutanyoe nyoe hana teumpat nyang lagèe nyan rupa. Hana teumpat nyang makbul doa nyang lagèe nyan rupa. Peue cit nyang na bak nanggroe geutanyoe, yaitu waktu-waktu nyang makbul doa. Salah saboh watèe nyang geuteurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala, yaitu dalam bulan suci Ramadhan. Na malam dan uroe Jumat dan laén sebagainya. Maka oleh demikian, lé geutanyoe sebagai ureuëng nyang non Arab, geutanyoe ureuëng ajam nyoe, Nyan watée keuseumpatan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala dalam buleuen Ramadhan, marilah lé geutanyoe tapakée lé geutanyoe seumata-mata untuk tata'abudkan diri keupada Allah Subhanahu wa Taala. Kadang mungken tanyoe barokon, kadang na silap dan laén sebagainya, na sengaja ataupun tidak, nyan marilah dalam buleuen Ramadhan nyoe nyang peunoh rahmat, peunoh maghfirah dan peunoh itqu minan nar nyoe tapeurgunakan lé geutanyoe. Bék kadang meunoe teungku geutanyoe kadang meurasa malée teuh, nyoe man barokon treuk meukeupiah hantom tapakée. Watée buleuen Ramadhan ka tapakée keupiah tajak lam meuseujid, tapakée laju teungku. Cuman meunoe teungku, kadang geutanyoe nyan peungaroh ngon na cit teungku. Geutanyoe biasa meunoe, meuseu tanyoe hantom tapakée keupiah. Lagée nyan geutanyoe tamong sa Ramadhan tamita ju keupiah barô saboh. Tajak krông barô siôn, tajok meuseujid. Nyan meunyoe na ngon nyang paloe nyan, nyan tanyoe paloe teungku. Meuseu na ngon watée di-eu geutanyoe keupiah barô ja barô, digeureuhem teuk teungku. Digeureuhem keunoe, dikalon keudeh, ikhém keunoe, ikhém keudeh. Ka peurasaan geutanyoe teungku. Nyan paloe that geutanyoe teungku. Man nyan geutanyoe nyang ka takalon ngon lagée nyan hantom, nyan pura-pura thé, pura-pura hana ju nyan. Bék tageureuhem teungku. Nyan gara-gara geutanyoe geureuhem-geureuhem, takhém-khém ikeue ngon nyan. Jatah ijak lom malam singoh, singoh han ijak lé. Yoh rumoh tanyong mak namiet hai keujeuet nan jak Jumat. Keujeuet nan jak taraweh droen pané. Ureuëng lagée-lagée meuta tuoh tan tajak u meuseujid, tikalon geutanyoe hantom tajak. Ibatuk keu, padahai batuk hana. Igeureuhem keu. Jeuet keu peurasaan tanyoe. Hana kujak lé malam nyoe. Nyan hanjeuet sagai. Karena sebagaimana kejadian pada masa Rasulullah, pada masa Futuh Meukah, teungku. Na sidroe, yaitu Ikrimah. Ikrimah nyan aneuëk Abu Jahai. Watée ka Futuh Meukah nyan, berarti Meukah nyan dikuasai oleh teuntara ureuëng muslimin nyang tanpa teujadi keukacauan sedikit pun, hana karu, hana, meunyoe bahasa geutanyoe, yaitu pembebasan kota Meukah nyan hana saboh pot bungong pih nyang rubah watée nyan, jangankan korban manusia. Lalu lé Ikrimah nyoe, Ikrimah nyoe aneuëk Abu Jahai teungku. Dipeugah laju bak peurumoh jih, nyoe uroe nyoe tanyoe barokon nyoe ka lheueh tahina Muhammad. Nyoe uroe nyoe Muhammad dibeurangkat dari Madinah jih ka meunang. Nyoe tanyoe ureuëng nyang barokon tarhom Muhammad, tahina Muhammad, nyoe tiom saboh han tinggai lé. Dipabéh lé Muhammad nyan. Nyoe beutateupeue oleh gata, wahai peurumoh lôn, nyoe lôn akan lôn beurangkat keudeh nanggroe Yaman. Lôn hase lôn dong inoe daripada abéh kuh. Oleh demikian, pakat duek pakat ngon peurumoh ikheun, wahai kanda, bék neujak u nanggroe Yaman. Tinggai kamoe inoe, na aneuëk tanyoe padum boh, nyoe dibeurangkat droen keudeh soe kalon na boh até padum droe inoe. Man Muhammad kiban cara, wahai kanda lôn, beuneuteupeue lé droeneueh, nyan Muhammad nyan ureuëng gét that akai. Hana mungken ureuëng Muhammad nyan gobnyan apabila tapeubuet brok keu gobnyan geubalah brok geutanyoe. Nyan han. Muhammad nyan gét that akai. Nyan jipeugah lé inong Ikrimah nyan. Dudoe kareuna peungaroh ureuëng inong, biasa di nyoe peungaroh ureuëng inong bagaih that, boh keu gét, boh keu brok. Dudoe, oh, nyan nyoe cit ikheun Ikrimah. Jadi kiban, nyoe droeneueh uroe nyoe neujak bak Muhammad. Muhammad ka geuduek lam Masjidil Haram ideh, ramé beureusa para sahabat dan lain sebagainya. Dan beserta pemuka kota Meukah watée nyan nyang ka meunyeublah Rasulullah. Ka keuh watée lheueh nyan, Ikrimah deungon teusipu-sipu malu dijak meurumpok ngon Rasulullah. Watée trok Ikrimah keunan, lé Rasulullah geubeudôh. Sahabat laén tahe geuh, "Ya Rasulullah, nyan Ikrimah nyan aneuëk Abu Jahai, jeuet neubeudôh droeneueh." "Wahai sahabat lôn, nyan Ikrimah nyan dijak keunoe jih nyan han mungken dijak peukaru tanyoe. Ka teupeue nyan geutanyoe uroe nyoe ka meunang, jih uroe nyoe dijak keunoe nyan jeuet keu ngon bagi geutanyoe." Nyan geupeugah lé Rasulullah. Lalu para sahabat juga geubeudôh, Lalu dibi saleuem keupada Rasulullah lé Ikrimah, lalu Ikrimah nyan diucab syahadah bak Rasulullah, lalu ditamong Islamlah Ikrimah tersebut. Berselanglah waktu na padum-dum uroe ka treb, lalu lé Ikrimah nyan bergaullah dengan masyarakat kota Mekah watée nyan. Meunyoe barokon jih ureuëng beungéh keu Nabi, uroe nyoe jih ka ijak sajan Nabi, meurumpok ngon Nabi, diduek meukeue-keue Nabi, na geupeugah haba Nabi, jituléh nyang bahwa jih jeuet keu peurawi hadis. Keumudian, cit ka meunan geutanyoe na ngon-ngon barokon sahabat Nabi. Watée lewat Ikrimah, sini lewat lé Ikrimah. Keunan tanyoe ngon-ngon nyang paluwa bacut, ikheun. Ka trok ureuëng jak koh-koh taloe unta Nabi, ikheun. Ideungoe lé Ikrimah. Trok keudeh, ipeugah lom pane nyan, "Aneuëk Abu Lahab, alaihi laknatillah." Trok keudeh lom ipeugah pane nyan kon ureuëng jak peulet-peulet sahabat Nabi dum. Dudoe Ikrimah hai pike lé jih. Lam até nyoe ka kon nyoe, ho nyang tajak ipeugah aneuëk ureuëng geumeureuka lé Allah Taala, ho nyang tajak geutanyoe ipeugah aneuëk ureuëng koh taloe unta Nabi, ureuëng peulet sahabat Nabi. Nyoe meunoe nyoe, nyoe ka meunoe nyoe payah meurumpok ngon Rasulullah. Dudoe Ikrimah nyan karab goyang-goyang até jih, nyoe kubeurangkat lom peue ikheun. Nyoe sang-sang lagée hai teurimong droe ku lam kawan nyoe ikheun. Ka kheueh dudoe dijak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe sang-sang nyoe ureuëng nyoe lagée lôn han teurimong ikheun lam kawan nyoe." Hai tadeungoe, nyoe basa nyoe sang nyoe tadeungoe nyoe anyi punyueng teuh. Trok bak ureuëng-ureuëng koh taloe unta Nabi kheun keu lôn, trok bak aneuëk-aneuëk ureuëng geumeureuka lé Allah Taala, hai aneuëk Abu Jahai. Dudoe geupeusapat lah lé Rasulullah bandum sahabat, "Wahai sahabat lôn bandum, nyoe Ikrimah uroe nyoe ka jeuet keu ngon geutanyoe dan jeuet keu sahabat daripada ulôn tuan. Nyoe gata-gata nyoe bék lé takheun-kheun keu Ikrimah. Tapeugah ureuëng koh taloe unta Nabi, ureuëng lét Nabi, ureuëng lét sahabat Nabi, nyan uroe nyoe bék takheun-kheun lé lé gata." Nyan, kareuna nyan peurintah kheun Nabi bak sahabat, ureuëng nyan hana kheun lé. Ka kheueh, deungon demikian, amanlah, nyamanlah Ikrimah diduek beserta para-para sahabat Nabi. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, peue atra nyang jeuet tasimpulkan daripada kisah tersebut? Nyan geutanyoe uroe nyoe. Apabila na ngon-ngon geutanyoe lagée tapeugah bunoe nyang barô-barô meurunoe pakèk kupiah dan lain sebagainya, nyan bék neugeurhem-geurhem nungku gadôh ngon lôn treuk. Kadang teuk sigoe, dua goe, lhée goe, ék ideungoe. Mana padum-padum goe, na padum-padum droe ureuëng geurhem, kon han mungken jih ék ideungoe sabe. Seulimbot ka ijak lagée sot lom nungku. Nyan, maka kaum muslimin hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, nyan, nyoe buleuen nyoe buleuen Ramadhan, buleuen nyang peunoh maghfirah, keuampunan, nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan, itu tajagalah mulut geutanyoe, sikap geutanyoe, untuk tacapai keumeunangan eunteuk nyang akan meurumpok geutanyoe rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila geutanyoe taceukot dalam keuleubihan Ramadhan teungku, jai that, karena bina kitab-kitab nyang wajéb geutanyoe imani. Ada namanya kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, dan banyak suhuf yang diturunkan Allah kepada rasul-rasulnya, nyan teungku mandum geupeutreun dalam buleuen Ramadhan. Dumnan hayeue hebatnya buleuen Ramadhan. Allah geupeutreun nyang peurtama na geupeutreun suhuf kepada Nabi Ibrahim, nyang geupeutreun pada 1 daripada bulan Ramadhan. Nyang geupeutreun saboh suhuf kepada Nabi Ibrahim. Kemudian geupeutreun 700 thon lheueh geupeutreun suhuf Ibrahim, lalu geupeutreun lé Allah Subhanahu Wa Taala kitab Taurat kepada Nabi Musa. Nyan parak antara peutreun suhuf Ibrahim dan Taurat kepada Nabi Musa, yaitu bak 6 Ramadhan, yaitu 700 tahun. Lam buleuen Ramadhan cit. Kemudian Allah geupeutreun Zabur bak 12 Ramadhan, nyan teupat jih teupaut antara 500 tahun ngon lheueh geutreun Taurat kepada Nabi Allah Musa. Keumudian Allah geupeutreun Injil. Injil nyan geupeutreun bak 18 Ramadhan. Nyan teupaut antara Injil dan Zabur nyan 1200 tahun. Nyan beda jih geupeutreun. Keumudian juga geutanyoe tayakini lom Al-Qur'an pun geupeutreun geutanyoe dalam buleuen Ramadhan, yaitu antara 620 tahun lheueh geupeutreun Injil. Maka kaum muslimin hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, oleh demikian geutanyoe, nyoe geutanyoe ka taudeb dalam buleuen Ramadhan, Teungku. Nyan marilah lé geutanyoe tapeurgunakanlah watée, karena geupeugah lam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang mana ka lheueh khatib bacakan bunoe, nyan syurga nyan, Teungku, al-jannatu musytaqatun ila arba'atin nafrin. Nyang yaitu syurga nyoe dirindukan kepada peuet macam, Teungku. Galak syurga kepada peuet macam. Yang pertama, talil Quran, orang yang tadarus Quran, orang yang membaca Quran. Kemudian orang yang hafizul lisan, ureuëng nyang peulara lidah, Teungku. Kemudian si mut'i'il ji'an, orang yang memberi lapar bagi orang, orang yang memberi kenyang bagi orang yang lapar. Kemudian wata'imil fi syahri Ramadan, dan ureuëng yang berpuasa dalam bulan Ramadan. Maka kaum muslimin hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, nyoe kon tanyoe galak keu syurga. Peucit syurga nyan dirindukan kepada geutanyoe yang sering-sering membaca Al-Quran, lebih-lebih di dalam bulan Ramadan. Kemudian geutanyoe tatem hafiz lisan, tapeulara lidah tanyoe daripada perkataan yang kotor, perkataan yang hana manfaat dalam keu donya dan juga hana manfaat keu akhirat. Kemudian Allah Subhanahu wa Taala akan, kemudian oleh syurga tersebut akan digalak lom kepada ureuëng nyang bi troe kepada ureuëng deuk dalam bulan Ramadan. Karena geupeugah dalam hadis nyang laén, soe mantong nyang dibi saboh keuleupasan mudarat bagi hamba-Nya lam donya, leubeh-leubeh dalam bulan Ramadan, nanti Allah akan memberikan keuleupasan 1000 keusulitan geutanyoe singoh di Yaumil Qiyamah. Uroe nyoe meuseujih tabi saboh cupé makanan kepada ureuëng nyang deuk, yaitu orang yang berbuka puasa. Lé Allah Subhanahu wa Taala singoh di Yaumil Qiyamah akan geubuka, geupeuseuleusoe keusulitan geutanyoe 1000 boh keusulitan. Na keusulitan geutanyoe 1000 boh di akhirat singoh, di Yaumil Qiyamah, nyan Allah akan geuleupaskan dengan sebab geutanyoe tabi makanan hanya satu saboh bangkok makanan ataupun saboh cupé makanan kepada ureuëng nyang deuk untuk berbuka puasa. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, dan syurga nyoe dirindukan lom, yaitu kepada ureuëng geutanyoe-geutanyoe yang berpuasa dalam bulan suci Ramadan. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, maka oleh demikian lé geutanyoe, marilah lé geutanyoe tapergunakanlah watée nyoe, karena geupeugah dalam buleuen Ramadan nyoe, andai kata umat Nabi jiteupeue peue mantong nyang na leubeh lam buleuen Ramadan, nyan dimeudoa, dilakée bak Allah, dak jeuet ban tieb-tieb jih nyan buleuen Ramadan. Ban 12 buleuen nyan beubuleuen Ramadan. Pakon? Karena keubaikan nyan meusapat lam buleuen Ramadan. Bina keubajikan-keubaikan nyan ban nyan na dalam buleuen Ramadan. Na keutaatan geutanyoe, taat geutanyoe geuteurimong dalam buleuen Ramadan, dan doa-doa geutanyoe mustajabah geupeunuhi dalam buleuen Ramadan, dan bina dosa-dosa geutanyoe akan maghfirah dalam buleuen Ramadan, dan syurga dirindu bagi kita. Maka kaum muslimin hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, maka oleh demikian geutanyoe seumbari mantong taduek dalam buleuen suci Ramadan nyoe, marilah geutanyoe na 14 uroe treuk, yaitu na 14 uroe treuk nyang akan taduek dalam buleuen nyang mulia nyoe, tadoakan bak Allah Subhanahu wa Taala, seumoga geutanyoe mantong geubi umu panyang lé Allah Subhanahu wa Taala, nak sampoe udeb geutanyoe seuleusai talaksanakan Ramadan deungon sempurna dan hana tatuoh kiban kadang Ramadhan ke depan bak 45 Hijriah keudeh kadang singoh hana lé meuteumé bak geutanyoe, tapi nyan uroe nyoe lé tanyoe nyang ka lheueh taduek dalam buleuen Ramadhan nyoe, marilah geutanyoe pergunakan semaksimal mungkin untuk beribadah, ta'abud kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nak na cap geutanyoe bak Allah Taala singoh menjadi ureuëng nyang takwa, yaitu la'allakum tattaqun, yaitu samarnya daripada puasa, nyan yaitu la'allakum tattaqun, mudah-mudahan geutanyoe menjadi orang yang takwa. Amin ya rabbal alamin.